ơi hả guys, ada besar kemat. Ang kami ang ay sa tao. Hayeng, kami ang ay sa tayeng. Ang kat may. Guys, minta ini hampir cua kerja. Guys, sana saya cincin. Guys, manhap tak cinta, berkong sini dah kadau. Sunshine, bright side. Guys, mata hadap sak keman. Hadap saja kajang ala syed hading. Di ngahap saban ker keper. Di ngai pi.
Kamat. Siap pilih siang dulu. Siap pilih siang. Oi. Oi. Dah. Kenapa ia bilang sayang? Kenapa ia bilang sayang? Kenapa ia bilang sayang? Bu nak sakit mas rapi. Sky sang tangan haban pen school. Halo. Oh, hai. Ngồi school không ta? Hai. Oh, hai. Guys, haban pen school na ito. So, bye bye.